Pamiarsa, nemonin rahina Anggara Kasih Medangsia, kamargiang puncak pujawali ring Pura Luhur Uluwatu. Pujawali nyejer salami tigang rahina kantos tanggal 18 Oktober warsa 2024. Puncak pujawali kapuput olih Ida Pedanda Gede Sari Arimbawa miwah Ida Pedanda Isana Manuaba Abiansemal. Daweg galah semeng, panyatusan krama Hindu sampun rauh pedek tangkil antuk ngaturang sembah pangubaktian ring puncak pujawali ring Pura Luhur Uluwatu. Anutin seseleh ring lapangan olih tim liputan, tios ngaturang sembah pangubaktian, krama sane rauh taler ngawigunayang galah inucap antuk mawisata sane kalektah antuk kaluihannyane. Risampun ngaturang sembah bakti krama Hindune, akeh sane masandekan ring Bale Bengong sane sampun kasiagayang ring wewidangan pura. Pujawali nyejer salami tigang rahina, inggih punika kantos tanggal 18 Oktober warsa 2024. Ring pamargin puncak pujawali, kamargiang wewalian, bondres miwah wayang lemah. Puncak pujawali kapuput olih Ida Pedanda Gede Sari Arimbawa miwah Ida Pedanda Isana Manuaba Abiansemal. Asapunika taler wenten pangrauh wisatawan sane ngaksiang pakantenan kaluihan Pura Luhur Uluwatu puniki. Ritatkala pamargin pujawali, kawentenan wenara nenten kapanggih ring wewidangan pura. Agus Sudiatmika, Bali TV.